Halo? Dobro večer. Kuba? Ne, ko je to? Jebački majčički jebate, što uradi? Daj mi Kubu samo. Ko je to? Ja sam dečko od njegove ćerke. Odakle si ti? Ja odakle sam. Ja sam inače iz Beograda. Iz Beograda si ili? Da, ali u Podgorici imam stan. To mi je od džeda ostalo. Koliko imaš godina ti? 26. 26. Znači ti koliko Adele ima godina pravi? Pa ne znam. Koliko znaš i znaš koliko on ima godina? Sasvim dovoljno da bi bila majka moga djeteta. Ja i ti možemo da komuniciramo i da pričamo sasvim normalno. Znači, jer samo se pitam, znaš ti koliko ima godina ona? Znam ja sve, koliko ima godina, ja nju vrlo dobro znam, mi smo već dugo zajedno. I ja sam to nazvao njezno pa da porazgovaramo kao dva odrasla. Slušaj, a onda me poslušaj. Odgovori mi samo koliko on ima godina, znaš li ti to? Znaš kako? Ja mislim da imamo važnije teme od tih godina, zato što ne razumijem šta hoćeš da postigneš sa tim. Ajde, ako hoćeš onda da postignemo nešto što ne treba da postignemo, onda ćemo da prekinemo razgovor i da postignemo nešto što se neće svi. Slušaj, samo jednu stvar da ti kažem. Samo jedno, znači, saslušaj me. Mi smo odlučili se da nazovemo, da razgovaramo koliko samo zato što je ona trudna i što mislim da to ne možemo više sakrivati. Slušaj, ja te pitam lijepo, odgovori mi koliko ima ona godina. Čekaj, ako te molim, mene samo mi odgovori se tu, lijepo te molim. A reći mi ko si ti? Ja sam njen stric, Amidža, razumiješ? A kako reče ime? Razumiješ, ja sam njen Amidža, razumiješ što to znači? Joj, čekaj, jesi ti taj Amidža što je nju pokušavao da je fata za guzicu i to kad je bila dijete? Sram je bilo i ti si se javio na telefon. Samo malo. Čekaj, reci mi ime samo. Halo, reci mi ime svoje. Koliko ima ona godina, znaš li za to? Slušaj, nemoj da se foliraš tu. Fatos je za guzicu, ona mi se žalila na svog Amidžu. Daj mi njezinog oca, bježi bre džukelo perverzna. Majku ti u pičku i jebem seljašku. Slušaj džubre, jebaću ti majku za to. Znaš što ću raditi? Čekaj frajeru. Ali slušaj, zaboravim. Majku li ti jebem pičku četničku. Znaš što biti, to će ti biti zadnje što si uradio, majku li ti jebem usta. Znaš što to? Znaš što to? Ama jebaću ti majku u pičku. Slušaj, možete vi mene uputi. Pa mamu li ti jebem, jebate ti majku. Znaš što ti kura ćeš ti usta staviti pa će ti jebe majku. A to će ti zadnje što si uradio. Razumiješ? Ne, slušaj. Razumiješ ti džubre četničko, mamu li ti jebem četničku. Ajde, pusti ti bradu bre da nosiš ko najveći musliman, a onda će se držati danima čoveče da bi pušiš kurac, razumiješ li me? Ne, slušaj, da bolje slušaj što ja ću mu reći nego što ću reći, jebem li ti majku. Evo sad ću ja doći kod vas kući. A dođi majku li ti jebem, ajde pičku, ajde dođi, gdje si to mamu li ti jebem. Nego samo da ti kažem nešto, pošto ja vidim ti ne... Ajde, jebem li ti majku, četničku nešto te rodila, kad si jebem i majku ti jebem. Samo da te pitam stvar. Ama mamu ti četničku jebem. A da te pitam jednu stvar samo. Slušaj, četjero majku ti, zabući ti ja kurac usta. Usta ću ti ga zabiti, da vidiš kome ti ti. Slušaj, majku ti jebem. Možda ti vi mene upiti, ali staćete sa djetom. Ama jebem li ti majku, a ne? A to ti čuđe, ne užete ja jebem. Ovi moji pustu ću ti ga staviti, pušit ćeš mi ga danima, majku. A sad ćemo se... Ama slušaj, majku ću ti jebat, sve ću ti prste, ruke, noge. A sad ćemo sa malim Vasilijem koji je... Ama mamu li ti jebem, četničku. Slušaj bre, hej. Četničku jebam, mamu ću ti jebem. Nikad njegova žerka ne može biti tvoja žena. Lazi da u našu kuću četnik ne može nikad. A sad ćemo sa djetetom... A sad ćemo sa malim Vasilijem što rastinjaju u stomaku. Ja mislim da bi to trebalo da... Mamu li ti jebem to u Beograd odi, ali ovdje nećeš. Pa, znaš šta, ja sam mislio da mi ko ljudi sjedemo, napravimo jednu veliku pravoslavnu svadbu, ali s vama čovjek stvarno ne može da nađe. A maš jebem ti majku, pravoslavnu pičku! Jebem ti majku, jebem! Eno, bolje ti sam tebe da staviš kurac usta da se ubiješ nego to što uradio. A gospođa Azra je rekla da nema problema da... Ama jebem li ti majku i tebi Azri! Ubiću se ja, kuće da znaš i ti da je on robio 10-12 godina. Jesi ti glavotkir, ti ne znaš kim ti se upustio, ti ne znaš kim ti radio ludar. Eto, ja sam nazvao lijepo da ko gospodin... A ti će gledati, sve si ti jebe! Znaš šta kažeš,
kazao da sam je ja fatao za čerku, za djezu, dupe, za niti ja delu, ja je nekako da nisam vidio. Kuće, ja ne možeš zakon. Slušaj, ako može ovako, slušaj, ja pristajem da se on sunati, ali da se, znači mi venčamo u crkvi. Nek se... Slušaj, da što je kraj? Eno. Ti pripremi ako Bog da popa da te šalje na onaj svijet. Da ti čuo? Pa ja mogu čuo na onaj svijet, a tvoj Vasilije da ostane posle mene sa Adelom. Slušaj, da ti kažem, ona ako ga rodi, mi ćemo istog momenta ubiti nju i njegu i nju. Znaš da to? Znaš da to? Gospođa Azra će da zaštiti nju i moje dijete. Ona je meni rekla ako ja budem imao problema s vama da će ona da zaštiti mene i nju. Majku ti jebem četničku. Pa nema potreba da se veđamo, gospodine, pa nismo toliko... Četnera obična, ama ti ne možda ostaneš i da nas ubije, čovječe, nigdje, ti nemate trika. Ja ne znam stvarno zašto... Pa ti nisi da jačeš, šta ti uradio? Da stanete na put jednoj ljubavi. Ama mamu li ti jebem ljubavnu, ja tebe, znaš ti? Pa mi... Ne, malo. Gdje si ti tu? Hajde, kaži, mi smo sad familija, moje dijete... Ama jebem li ti majku, blesovi si ti? Da si ti napušio droge kralju. Jesi, kad ti takav mudonja, hajde, jesi. Slušaj, nisam se ja... Nego sam ja zaljubljen i sad porodicu sklapam. A slušaj, kurci! Meni Azra dala blagoslov. Eno, hajde, reci djeci da se dogovorimo, da te primimo ko zeta. Jesi tu? Hajde. Ajde, kudaš muda! Pa ja sam sad u Podgoricu, ako hoćeš možemo... Ajde, gdje si tu? Dođimo! Ajde da se nađemo, za 2 sata sam ja u Podgoricu. Gdje si u 2 sata da se nađe? Ajde! Ništa, ajde dođi onda u Podgoricu, ja ću... Ajde majku ti jebem u pitku, a nemoj da slagiš 5 do 1. Nemoj 5 do mamu ti jebem, dete ti jebem i ja vjerujem, znaš šta, vi ste sad ljuti zato što je šok za vas, ali vi kad ste u Podgoricu... A nemoj šokirati ja mamu, eno! Pomiriti. Ama vući te čovječe od Podgorice do Bilopolja za kuku, ja da ne bio. Pa ti nisi sve što sad će se desi. Znaš kako, ti si Amidža, daj mi socen da pitam, on će mene da razumi. Žabo jedna, kurče jedan, mamu ćemo ti jebat, a ti sad ne staviš slobodno sutra ženi i pripremi tvoju porodicu da izgleda sad. Znate kako? Ti kaži mi stvar. Slušaj, ovo sad zapamti sad. Dobro. Ako si mi dijete uzeo kod tebe. Dobro. Čitava te milicija Jugoslavije ne more spasiti od mene. Samo li, jesi ti to Kuba? Slušaj majku, ti jebem četničku. Pa znaš ti su mene četnice čerali, čitav si mi živio poremetili 15 godina. Ovo je sad kraj, bre, Tebe, ti si mrtav, znaš ti si uradio sad? Znaš ti si uradio? Dođite kod mene u moju kuću, ja ću da vas primim kao familiju, da vas ugostim, pa vi ako mislite da trebate svoju familiju, svoj krv sad da ubijate, pa vi mene ubijite, ja ne znam stvarno, ali ja sam spreman za tu djevojku da poginem. Znači, ja nju toliko volim, to naše dijete raste u njoj. Ti si mrtav, bre, znaš da si mrtav ti sad? Pa, znaš da si već mrtav, bre? Ako ja moram umrijeti zbog nje, ja ću da umrem. Pa ako je došlo da... Ti si mrtav! Ja sam čovjek od obraza... Na tijelo si nasrtat mesec i zrijezu jebati ti majku. Ja sam čovjek od obraza, ja sam zbog tog nazvao vas da vas ispuštujem kao čovjek. Mene si nazvao, jeli? Mene si nazvao. Ne znaš koga si nazvao još. Kako? Ovo ti nije Bosna, majke ti jebe. Ovo ti nije Bosna, Četonja. Poslušaj, eno. Da? Ta kurva što je napravila te mi je uradila djet tako. Ti si mrtav. I nju i tebe i sve to i to kopile, ako je to istina. Meni je gospođa Azar rekao da će se vi možda nervirati, ali ja nisam očekivao ovako nešto. O! A ja ću ti jebat majku ti za 24 sata, ne možeš biti živ, jadan. Ja ću te naći, bre. Ja ću te naći u zatvor, nikada me ne pusti iz zatvora. I to da pevam posle toga na presudu. Ja ću vas dovesti mojoj kući da vidite gdje ja živim, da vidite moje uslove. Ama ti si mrtav, ti nema mene šta dovodi, bre, Ja sam privat, ja sam pokojnog oca firmu naslijedio prevozničku, ja mogu da... Jebem ti, sve ti jebem to što imaš! Evo, ja sam... Sve ti jebem ti si četnik! Ne. Evo uzela mog čoveka, sad je ja sam primio tebe. Samo malo. Ja sam spreman da uzeti vašu vjeru zbog nje. Ma te, ti si mrtav raj subit, bajku tu pičku jebem, bre. Ti znaš ti mene uradio s time. Veru mijenjati. Ma ja ću zbog nje vjeru da promijenim ako moram. Ma hoću. Pa ja ću te ubit, majku, ću ti jebat u pičku za to, znaš. Ne, ja ću da To ti samo čeka. To ti čeka od mene. Da mijenjam vjeru, ma ja ću promijeniti zbog nje vjeru i sve. Promijenit ću te ja vere, dobro. Ma ja ću ti ja vere ove rede.
Ću ti ja dat bere i svega sve. Pa jeste vi svjesni da moje dijete mali Vasilije raste sad u njoj? Vasilije! Ja sad mogu da ja... Jebem ti Vasilije, ti jebem! I sve ti jebem što imaš! Vasilije, sveti Vasilij Ostroški je naša slava, mi smo zbog... Jebem ti Vasilije, majku ti jebem četničku, mrtav si!